Salut mes amis! Welcome to my channel and to my series of learning French in just few minutes. In this quick lesson, we are going to learn 10 common French adjectives in both masculine and feminine form with 20 example sentences or dialogue which you can use in your daily life French conversation. So let's get started. Big. Big in masculine form is gros. Repeat after me. Gros. For example, a big apartment, un grand appartement, un grand appartement. Big in feminine form is grande, grande. For example, a big city, une grande ville, une grande ville. Small, masculine form, petit, petit. Example, a small dog, un petit chien, un petit chien. Feminine form, petite, petite. Example, a small mouse, une petite souris, une petite souris. Good. Masculine form, bon, bon. Example, a good meal, un bon repas, un bon repas. Feminine form, bonne, bonne. Example, a good idea, une bonne idée, une bonne idée. Bad. Masculine form, mauvais, mauvais. Example, a bad film, un mauvais film, un mauvais film. Feminine form, mauvaise, mauvaise. Example, a bad decision, une mauvaise décision, une mauvaise décision. Handsome or beautiful. Masculine form, beau, beau. Example, a handsome boy, un beau garçon, un beau garçon. Feminine form, belle, belle. Example, a beautiful girl, une belle fille, une belle fille. Ugly. Masculine form, laid,
laid. Example, an ugly coat. Molto laid. Molto laid. Feminine form, led. Led. Example, an ugly dress. Une robe laide. Une robe laide. Strong, masculine form, four. Four. Example, a strong man. Un homme fort. Un homme fort. Feminine form, fourth. Fourth. Example, a strong woman. Une femme forte. Une femme forte. Weak, faible, for both masculine and feminine. Repeat after me. Faible. Example, masculine, a weak student. Un étudiant faible. Un étudiant faible. Example, feminine, a weak student. Une étudiante faible. Une étudiante faible. Young, jeune, for both masculine and feminine. Repeat after me. Jeune. Example, masculine, a young boy. Un jeune garçon. Un jeune garçon. Example, feminine, a young girl. Une fille jeune. Une fille jeune. Cold, masculine form, wear. Wear. Example, an old book. Un vieux livre. Un vieux livre. Feminine form, vieille. Vieille. Example, an old house. Une vieille maison. Une vieille maison. Great job, everyone. Try repeating these phrases daily to build your confidence in speaking French. So that's it for today's French lesson. Thanks for watching, and don't forget to like, share and subscribe to our channel for easy everyday French lessons. À bientôt!